tardes, amigos, estamos iniciando con nuestro programa Ñande Ypykue Pypore. Como siempre nos encontramos visitando a las familias, visitando sobre todo a nuestros abuelos, a nuestros padres, a nuestros bisabuelos. Ko'ápe jajuhu hína peteĩ bisabuela-ma voi. Entonces vamos a conversar un poco, vamos a conocer la vida, vamos a conocer tantas cosas lindas que nos cuenta, ¿verdad? De ese caminar de la vida que hoy nosotros disfrutamos con nuestros ypykue, ¿verdad? Ñande ypykue pypore. Así que, queridos amigos, iniciamos nuestro programa del día de hoy. Aquí le estamos visitando. Mba'éichapa, eh? Muchísimas gracias por recibirnos a tu casa. Entonces queremos saber tu nombre, moõpa la naseakue, nde mandu'áva la nde sy, nde ru, Che, che réra Severiana Antonina Velázquez, viuda de Torres. Viúdama voi nde hína ra'e. Viúdama. Ya, ya, ya. Ha che sy héra Teresa de Jesús ha Ypanegua, ore Ypanegua, ha upéintema roju la Paraguaýpe. Ha upéi la che hermano kuéra nueve roĩ kuri péro peteĩ ja ohóma. ¿Y vos qué número sos en la familia? La segunda. La segunda, Sí. La segunda entonces. Sí. ¿Y qué de Ypane? Ypane pio tuichakue, michĩakue, ne tiempo-pe? No, ko'ág̃a ko tuicha la Ypane ha opu'ãve porque ymángo kokue meme ndaipóri ni ruta. Ya. Péicha. ¿Y qué era peẽ perekoakue la kokue, perekoakue Sí, la... rorekoakue la kokue. Mba'e tuichakue la pende korapy? Sí, tuicha la che abuela umía korapy. De abuela. Sí. Nde mandu'a la nde abuela. Sí, che. ¿Cómo se llamaba tu abuela? Emilia. Emilia. Sí. Ha la nde abuelo? Ha che abuelo Silverio. Ha ko oiko oñondie. Oñondie, ha ko omendáva ha. Omendáva. Ha'ekuéra oĩ entre 13. Entre 13. La che sy. La nde sy umía. Ah. La nde tío-kuéra entonces entre 13. Sí, pero ko'ág̃a ja omanombaitéma la che tío-kuéra. Tío-kuéra, ya peteĩ 93 años la oĩa hína iti la. ¿En serio? ¿Nde tío hína pe? No, che tía. Nde tía, sí. Nde tía. ¿Y vos cuántos años tenés? Yo tengo 74 años. 74, nde mitãkuñáti nde. Ay, entonces. sí, ya. Pero, pero nde ya bisabuela más. Sí, bisabuela. Bueno, Ypane. Entonces, y toda tu familia, tus tíos, tu mamá y eso, todos vivían por Ypane, tu sí, abuelo. Sí, todito. O sea, peẽ tío, tío y la Sí. Ypane, péicha ikatu Ypane, sí. Y después vinieron hacia Asunción. Moõ Sí. peho la Paraguay, moõ la Ah, peju. che amba'apo akue Altieri-kuérendi, pe fábrica de madera oĩa pe sobre Estados Unidos, casi vía férrea. Centroitépe voi entonces. Ahí yo ya. trabajé con ¿Y qué hacía? Yo era niñera. Ah, ahí. Niñera, viniste para Sí, eso. Para eso. Para ayudar. Para ayudar Exactamente, con en la los familia. niños, sí. Y Era vivía ahí, una- vivía en la sí, casa, en la sí, familia. sin retiro. Sin retiro. Era una familia italiana. Ah. Y- Ha reñe'ẽiko la italiano. No. Pero rehendu la italiano. Ahendu la oñe'ẽrõ hikuái, pero... Tutto bene he'i nde. Ha oiméne reikuaa hína, mba'éicha la tutto bene. Oiméne reikuaa hína, ndaiko ndeikuaái. No, ndaikuaái. Tutto bene, ndeikuaái. Todo bien he'i chupe. Tutto, tutto male. He'i'arã. Me trataban como su hija. Como su hija, Porque sí, sí, sí. ellos no tenían hija. Ah, no tenían Todos hija. varones eran. Ah, todos varones. Ah, mboy varón. Ah, tres varones. Tres Ha varones. upéva ha'e'arã chupekuéra. Vamos, vamos ya, Carlos Jorge, Juan Ángel, vamos ya a la cama. Ha, ha'ekuéra, che ha'e ha'eichaite ha'ekuéra chupekuéra. Ah, sí. Opena nde, Opena nde che, la sy ha che rayhu hikuái. Pero upéi ¿Y pues, cuántos años vos tenías cuando estaba ahí en esa familia? 10 años. 10 años. Sí. Reju. Aju, Ha 10 eñatende la años, sí. mitãkuéra. Pero nacieron recién, eran chiquititos. No, ya eran, tenían ya, uno tenía 3 años y el 3 otro años. tenía 7 años. 7 años, ya, Después ya. ellos me querían llevar en Italia porque le llamó su suegro para que se vaya en Italia porque se embarazó otra vez después no sé cuántos años. Ah, Se embarazó sí, sí, y sí, sí, tuvo sí. una nena. Ah, Y tuvo me una nena. quería llevar Ah, para cuidarle. para nena, cuidarle, sí. Ah. pero mi mamá no quería que me vaya. No, he'i mba'épa ko rehóta mombyryete che memby upéi ndanderuvéi mba'e. Y Ha por eso no rejeperder me fui. ndoikói nde la italiana. No. Yo tenía 10 años. Sí. ¿Y cuántos años estuviste por ahí trabajando? Con ella trabajé 7 años. 7 años. Sí. ¿Y vos estudiabas también, aprovechabas como niñera? Ahí no estudié porque en otra parte donde me fui, sí, me Ya dio te mi hicieron. mamá, me dijo, ame'ẽta nde la che memby, pero Te aipota oho la escuela-pe. Ah. Na che mondoi voi ko la escuela-pe. Ya. Segundo grado, ahí ko hasẽ che pa yma ko oĩ. primer grado A, primer grado B. Ha upéi segundo grado A, segundo grado B, ha pe segundo grado B asẽ akue. Pero releekuaa jepe. Alee, alee, nda'éi de las ganas voi, pero alee. Pero reñe'ẽkuaáta iko ne, ne mudaite repytávo. Che reaprende porã che ñe'ẽkuaáta. He'i. Upe, upéiko pe umi gente chemondose la escuela-pe, pero este oúma la che sy hasy katu ha imemby ra'y ha ndaikuaái mba'épa la ojehu va'ekue chupe ymángo ñane inocente, ndajaikuaái la oikóva. Sí. Ha upéi ja. Ne renóima, bueno, ejúke, Aha. Rehóma. Ha moõ reho Ypanépe jey reho. Aha, Ypanéme jey. Ha upéi katu la che abuela oñepyrũ hasy ha mama ojehekarã ha entonces ahámante. Claro, claro. Ha la otra che hermana oho ahí, pe la mayora, María Dolores. Ha upéicha oiko la ore abuela-re upéi roju jey. Ha la ajúpe 13, 14 áñope aju jey peteĩ peteĩ kuñakaraíndi la chemoingéta gua'u la escuela-pe. Mamo piko nachemoinge upéi. Ndeguerúnte. Ambe'u la che la oho la che sy haymángo nde nupã la gente vakáicha ha. La emombe'úrõ hína. La Entonces la vecina, la vecina he'i chupe. Eraha la ne memby señora porque oñemboharaieterei hese pe kuñataĩ he'i chupe. A la cuenta. Entonces, Pepe ohendu ha ontende, orovia. Orovia la che sy porque che ha'érõ chupe ndoroviái porque he'i oiméne nde caprichosa hína, ndéko nde caprichosaiterei voi he'i che. Mba'éicha piko mama che. No. Nde nde oime'arã nehendúi la oje'éva nde y una vez katu péicha la mitã'ikuéra añatende hína ha upéi ajohéi la plato ha ho'ámi chegui pa'i ha ojekami. Ay, Jesús mi Dios. Ha mba'e piko namombói pe ñanandýpe? Amombo la aljibe-pe pa'i. An, aljibe-pe emombo la plato Ha upéi la de che loza. Omaña la che patrona la las 12 Ojekuaa la plato. Hetaiteíko che mbyepoti. Ah, sí. Ha upéi katu he'i chéve. Jesús. Mba'e piko nderekarumo'ãi nde este día he'i che, porque ejoka pe plato. Ha nachemongaruimi pya'e. Nandeplátovéima. No. Ha nde pópema ndekarúta. Pero vos no cocinabas. No, no, eso solito, upe añoite. ¿Vos cuántos años tenías ya ahí? 12 años, 13. 13. 13 años, sí, sí, sí. Ha upéi aju la 14, 15 amboty ha aju la círculo militar-pe amba'apo. Ah, ya, ya, ya. Ha upépe amba'apo 7 años ahí ro, pero aha la peteĩ che túa hermana ndive aiko. Sí, sí, Upe aju arã che péicha, aju arã la este aha la che tía ouarã che reka la círculo militar-gui Claro. ha upéi areko 17 años og̃uahẽ la che menarã upépe. Ya. Ha'e cocinero. La círculo militar-pe. Ha upépe oho la... Ha cocinero ha'e. Cocinero. Pero ndaha'éi militar ha'e. No, no, no. Cocinero. No, cocinero, omba'apónte upépe. Ha nde mba'e rejapo upérõ? Ha che lavandera. Ah, lavandera. Ajohéi mantel ha aplancha. Para los soldados. No, ahí el restaurante, pues, ah, o sea restaurante que del círculo militar. Círculo militar. Ya, y ya, ya. Ahí lo el círculo, pero abajo estaba los italianos, don Pedro Pilizotto. Ah, Era piko. Ha upéa ome'ẽ che la trabajo upépe ha amba'apo upépe la de lavandera y yma ko ndaipóri la lavarropa vai. Claro, Nde claro. pópe. O sea, nde la lavarropa que lava mantel oiko nde. Ha ya. Ha nde vale entonces nde hína ag̃aitépe oĩne. Ay, sí, ko'ág̃a pe a ver, naileo pe ña Conce. Katu te peplancha che. Eplanchamí che ha che aĩ arúta nde ág̃a che. Bueno, eru katu che vai. Eru katu. Con mil amores ajapóta. Che membykuéra ko he'i che mamá. Poco ya no te viste No tenés que hacer más no ahí. Tengo que hacer porque me estoy por operar, pero Claro. Igual no quiero estar de balde, parece lo que no sé, si estoy de balde más me duele algo. Nde rasy, upépe nde rasy. Che rasypaite. Bueno, ah, mba'éicha la cuestión de la catecismo, porque nde ahecháma hína nde reiko de óga ajeno, no óga ajeno oiko No, hína. aha la che sy che raha jeýrõ guare aha la catecismo. Ypanépe. Ypanépe. Ha reho upépe la parroquia-pe. Sí. Ahora oiko Ha nemandu'a la pa'íre, mba'éicha herakue la pa'i, nanemandu'avéi. Pa'i Ha Malome la catecismo, pero oreko la catequista. No, oreko la catequista. Mokõi oĩ la ña Vencelada ha ña Ramona Roja. Upéva la ore ore profesora. Pene, pene mbo'e. Sí. Ha mba'e mi preguntita ikuéra pe, pe responde arã, sí, mba'eichagua la pende catecismo. Ha ymángo ombe, ohe'ipa nde la ha nde escribí arã la escribikuaarõ aja. Ha upéi he'íma nde la ore moñembo'e la creo en Dios Padre, pésame Dios mío, yo pecador, sí, sí, todo sí, sí. esas cosas. Ya. Ha he'íva la, pero umíako ñande sy voi aja ñanembo'e muchas veces aníke repoko cosa ajeno-re, Ah, upéva ya, ya. ndaha'éi ne mba'e. Exacto. Ha che una vez na ore muñeca ipy'yma ndipói la muñeca. De trapo mba'e De trapo, ojejapo. Ah. Ha atopami peteĩ la ña Ramona Roja korapýpe atopati muñeca'i péicha yvy. Ah, yvy, yvy. Pe ros, Caperucita Roja. Sí, aikuaa, aikuaa, pe rosa ipa'i. Ha arumi pa'i. Ha Pero nde rejuhu okápe, No, oka, no, sí. hógape ko, pe, pe Patio-pe. rohasa pe patio rupi roguejy hag̃ua la arroyo-pe. Claro. Ah, pépe, tapépe. Tape po'ípe he'iháicha la gente. Ha upéi ha reraha. Araha. Heta religa jeýma. La mamá oñemoĩvoíngo péicha. Máiko me'ẽ pe muñeca. Ha atopa mamá, ha moõ retopa. Ha amoite, moõ la amoite. Nde ru ña Ramona Roja rógaipe, ajépa. Bueno, ko'ág̃a, ko'ag̃aite, jaháke, jaháke. Ha upéi katu ahami pa'ícha, atĩeteíngo. Ehóta ere che, la ápe aru nde che monda pore ña Ramona réta che. Ay, Jesús mío. Mamá. Aha ha ha'e, hatãke tahendúke he'i. Nahendúi hína he'i Ña che. Ramona vereda pe. Ha péichantema ko hína. Pene Ma'erã vecino. piko péicha Teresa rejapo ko mitã remotĩ he'i che. No, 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 no. Ndaipotaiete voi la monda pore mba'e la che róga. De toma, upéi pe arroyo acruzado ko alrededor pe añamesu tres, cuatro ma ag̃uahẽ meve jey la ógape. En serio. Nunca más. No, Ajeve la nde nunca más. jugasevei voi la muñeca ag̃aite peve. Ko'ág̃a ko la che muñeca-kuéra. Bueno, ha ko'ág̃a la nde nieto ha bisnieto. Bueno, mba'éicha héra péva? Nael. Nael. Ha'e piko mba'e? Nieto, bisnieto. Che bisnieto ma. Bisnieto ma hína. Bueno. Ha péva he'i che bisnieta. Bisnieta. Mba'éicha héra? Emma. Emma. Ne mandu'apáva la herakuéra? Ha péva héra Amara. Che ha nde resaráima hína. Bueno, upéi ko'ã tuichavéma. Péva che nieto. Péva nde nieto. Misael. Misael. Ha kóva che bisnieto. Bisnieto avei. Sí. Gonzalo. Gonzalo. Y ella es Ámbar. Ámbar. Y ella es bisnieta también. Sí, bisnieta. A la cueta. Ha nde ko ni a la mitad pa'i la oĩmbáva ko'ápe nieta. Heta ereko entonces. Ay, sí, ya. ¿Cuántos hijos tenés? 17 bisnietos ma ereko. 17 bisnietos. Bisnietos. Y nietos te acordás. Ha nieto, no, 14 bisnietos ha 17 nietos. ¿Y cuántos hijos? Y cuatro nomás tengo. Pues. Cuatro nomás. Cuatro. A la cuenta, ¿se acuerdan? Entonces, prolífero vende heavy. Vale, vende heavy. Sí. Está bien. Bueno, y después cuando te casaste, ¿dónde fueron a vivir? Y viví con mi suegra en Barrio Obrero. Ah, Barrio 17 Obrero. proyecta y para pi. Ahora reñeconvertí la Cerro Porteño, bebio. No, No, che ména Cerro Porteño. Ah, Barrio Obrero. No, ande mba'e, guaraní. No. Mba'e, che ména ha'e guaraní. Che ko 6 de enero la 6 de enero la club. Bueno, bueno. Muy bien, entonces estamos así hablando un poco con este lindo programa, ñahendu ichupekuéra, ajépa, a nuestros padres, nuestros abuelos, nuestros bisabuelos, sí. Bisabuelos, hína una bendición de Dios, era Claro. 14 bisnietos, 17 nietos, 4 hijos, y esa linda familia. Y toda la experiencia de vida, ¿verdad? Sí. Que llevaste también. Bueno, Sí. Nosotros volvemos enseguida con más Ñande Ypykue Pypore. Ay de mí si no evangelizara, nos dice San Pablo. Les invitamos a todos ustedes a seguir apoyando nuestro canal Ñandejára Ñe'ẽ. Con su aporte podemos llegar a todas las familias a nuestro querido Paraguay. Ñandejára Ñe'ẽ. Ay de mí si no evangelizara. Queridos amigos, seguimos con ñande ypykue pypore. Este es el nombre completo como era, ¿eh? Severiana, Severiana Antonina. Antonina, dos nombres entonces de Sí, Ereco, sí. ya, de Ypané. Sí. Entonces que estamos comentando aquí su vida, muy interesante. Ág̃a roikuaase, cuando te casaste, moõ ejuhu la nde, la nde menarã, moõ remonda, he'iháicha la gente. Círculo militar. Ah, sí, ah, sí, sí. Ahí, sí. Ahí le Ah, erema conocí. voi che ajei hína kuri, ajépa, él era cocinero. Cocinero. Ya, ya, ya. Y después él quería juntarse nomás, no. Ah, quería juntar. Che sy he'ía che la ani hag̃uáti la antes la matrimonio. Peiko hína pe Peiko, porque macanea no, pene no, memby no, o lo que sea. No, no, Ha upéa. upéi repoi reíta che Sí, japo japo, ha upéa he'i, ha upéi, bueno, amendáta ko nderehe jaha, no ndahamo'ãi che. Ah, sí, Ah, sí, sí. ñamenda raẽta Ha moõ upéi la nde rahase péicha. Ha la isy rógape. Ah, isy rógape, la nde suegra ndive. Sí, ha entonces, ha chupe ñamendáta ha upéi jaha. Ha nde mba'e la amenda hese porque ococina porãiterei mba'e pio, eh? Ha nde ndekocinaséi. No, ah, ya. Ha oipota la Ojoheña chupe ahí. Y después nos casamos, después de 49 años, él se murió. Ah, después de 49 años de matrimonio. Sí, Casi sí. llegaba a los 50 años. Casi, casi. ¿Y cuántos años falleció? Va, esa era con la 11 mena. años, Manuel Florentín Torres. Manuel Florentín Torres. Sí. Ya. Y ¿Y a los cuántos años se casaron? Yo tenía 17 años cuando me casé. 17 años. Sí. A la cuenta, entonces. Ah, pero y celoso más oí ya. Entonces, pya'e voi la Matrimonio. Ha moõ porque peho la pemenda hag̃ua. Péicha la pya'e pya'e ore jesupe. romenda kue Virgen Las Mercedes, este barrio Santa María. Ya, Upépe ya. romenda tupao paha. Ese Sí. cerca de Artigas, piko, pépe la Mercedes, no está ahí como No, no, no. Santa María. Era una capillita así como el nuestro también. Ah, ya, ya. A ver, la Pero pared. que eran, o sea que barrio Santa María, digo, pero pertenece a Luque. Ah, aikuaáma, aikuaitéma oĩ. Ese es de la parroquia Santa María, pe Santa María, frigorífico, sí, aikuaáma. sí. Aha jepe, pe kokue aha kuri, a celebrar upépe. Sí, aikuaa iporã la itupao upépe. Sí. Ah, pe peiko upérupi hína ra'e. Ha upépe ro, upépe romenda akue ha pe que la che sy róga oĩ ag̃ui. Ha péva amombe'umíta ndéve teĩ. Emombe'umi che. Pe mba'e méspe pira'e, dos meses ojapo hína la ojopera hague la che hermana de corazón. Sí. Ha he'i che que nde reho hague ejapo la chupe la unción de los enfermos. En serio? Che hara'e. Nde reho he'i. Ha, Ha mba'ére piko nomombe'úi che? Ha, no, ha upearã ko oúta hína ha'e. Ah, oúta, omombe'use che. Porque ha'e ombe'use pues la mba'éichapa la ijoperación, porque corazón abierto pues. Corazón abierto. Sí. He'i voi ha'ete pe pa'i ovevea che ári péicha he'i pe. El Espíritu del Señor. Sí, ha che upéva con el Espíritu Santo che hermana. Pero imba'e porã chupe ha péa la rusia hína Magda pe la oñeconverti hag̃ua de verdad ha che. Porque ella ha'éko he'i mba'éicha piko la añemombe'úta ha upéi la che tie'ỹ jeýta he'i. Ha che upéva ko'ág̃a ko pe pa'i onembo'epaitéta mba'épa la ejapo va'erã. No, ha de verdad ko. Y sí, sí, oĩ porã, oĩ porã. Sí, no sí. sé cuántos años hace que su marido hace 13 años por ahí que falleció. Ah, ya, ya, ya. Pero le salió bien la operación. Sí, le salió bien. Pero qué maravilla. Y esa mi hermana que le quedó, se convertí, ella lo que le cuida. Así Sí, como sí, una sí, sí. muñeca que le tiene. En serio. Porque ella no tiene que tocar todavía la ducha ni Claro, nada claro. de esa, de que tenga electricidad, porque tiene Bypass. Bypass, Sí, sí, sí. Qué bien, che, Pero mirá qué salió lindo. bien. Sí, qué alegría. Ha he'i che Rosa hína upéva. Ha he'i che aka'e piko mani la eremíta la pa'i Víctor-pe oumi che rendápe he'i. Ha che ág̃ante ko peteĩ díape ág̃a ko'ág̃a hembiapoiterei kóni ha ndaikatúi la No, ou ha jajuhúta la tiempo, jaikuaamínte amo oiko ha jaha javisita chupe. Sí, sí, Ha sí, sí. ovy'aiterei la pero de lujo mango oiko ko'ág̃a. Qué Ya, bien, che. ya camina sola, todo. Lo único que no quiere todavía el doctor que se agache. Claro, Ah, ni claro, quiere no, no ya- forza ya, no. No forza ya. Sí, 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 sí. Ah, upéva ko Bueno, he'i ha mba'e la nemandu'a la ne ména de 49 años pe Sí. coño ndive, heta mba'e. Sí, ha ha'e ococina la óga tekotevẽ cocina. Sí, ha'e opytárõ ha'e ojapopaite, Y ococina claro, mbaite. imagínate, pues, si era un cocinero. Sí, ha'e oĩ. Ndéte he'i che rembirekue pytu'úta reho mi mitãndi amo che akosináta he'i. Mira porque pero ha'e ha upéi siempre omba'apo upépe. Sí, siempre ha upéi omba'apo Hotel El Celsius-pe. Ah, Hotel El Celsius-pe. Sí. Ah, mira. Ahí trabajó siete años. Sí, sí, ah, sí. pero ha'e ohayhuetei voi chupe don Nicolás ohayhu chupe cualquier cosa pe osẽ rire ha'éko oreko peteĩ derrame kuri ha Segunda vez ha he'i chupe don Nicolás, apagapaitéta nde ha upéva repykue kua ko che róga ha péva pe baño ojapoka la la upéva upe plátare. Ymángo sa'íre oñegana, ko'ág̃a ko hetavie ha'éngo 140 mil ogana ha la romenda amoitépe pa'i ha'e ogana 35 mil. 35 mil guarani. Pero mba'e año 50 ah, 3500 guarani. Sí. Pero peteĩ peteĩ camioneta ocostaba 5000 guarani. Sí. Ha tranquilo ve ha'e ojogua la material cada vez que ocobra, omono'õ omono'õ ko'ápe ha upéi ja ápe la che róga tabla'ikuérape. Péape pare don Canaguileo pare. Ág̃a iporãmbáma, ág̃a ja iparepáma. Ja iparepáma, ja ndaiporivéima. Ha upéva, pero era un hombre trabajador, nunca ndaiko'ẽi Tupãpe ha'e. Trabajador. Bueno, y los hijos, mba'éicha pemongakuaa, oho la catecismo, mba'e ápe peẽ la pende tupao. Ohopaite, upéramo ore amoite Virgen Rosario-pe la rohopa. Lambarépe, sí, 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 Lambaré, sí. Ahí mi hijo hizo su primera comunión. Sí. En el perpetuo, en el Perpetuo Socorro se bautizaron mis hijos, porque cuando estábamos en el barrio obrero. Entiendo. Y esta mi hija, la mamá de él, de ella, en Caacupé, porque ahí su patrón le dio un restaurante para nosotros para para estar ahí, para atender, roalquila chugui 40 mil guarani. Ha yma, yma. 40 mil guarani ejealquila peteĩ óga. Peteĩ óga. Ha upépe ha'e oipurukapaite ore la cubierto umía, pe tupao rovaiete oĩ hína la i Negocio. Inegocio. Ya. Mba'e che puedo pe ijapellido hína che mandu'ái, pero upéva omanóma pe karai. Ha ha'e ome'ẽmbaite ore ha upéi roiko upépe siete años ha upéi ou pe ojejuka va'ekue ku presidente Guasmosi nunga, ndaha'éiko Guasmosi, pe otro país guakue ha Somoza. Somoza. Somoza, Somoza. Somoza, upéva oremondovoite. Ah, ¿en serio? Sí, porque la gente oho ombopara, ha'ekuéra sapy'ánte oho okaru hag̃ua la che restaurante-pe ha ndikatúi og̃uahẽ hikuái porque ojerrevisapa o, ¿Cuánto oĩa? Las nueve ha mba'e ha'ekuéra osẽha a las cuatro, las cinco de la tarde og̃uahẽ ramo. A la cuenta. Ha upéi ja pyhare sapy'ánte la ore gente heta péicha, Sí, sí, yvate ha sí, sí, yvýpe. sí, sí, exactamente. Pero Ha péva penemondohoite, oñemboty. Romboty porque ndodeveséi pe karaípe ahí. Claro, claro, claro. Ha péva rire ndikatuvéima opensá. Upéi reja. Ha upéi omopu'ãka kóa, ko koty kóa ha upéi amo aja orekóma voi kuri. Ha kóa ha pe baño la ojapokáva. Ha pe koty otro. Ha, pero era un hombre muy trabajador, era incansable. Él jamás dejó Ha moõ ave peẽ la pende tupao, la pende capilla, nde moõ moõ la peho la catecismo, amoite Virgen Rosario de Lambaré. Ndaipóri va'ekue árupi la he'ẽguimía, capilla umía ndaipóri va'ekue. Ndaipóri. Santa Rosa la itujavéva hína ha upéi Santa Elena ko Ah, Santa Elena. pe mango guýpe rojapo la. Ah, mango guýpe ndovéi pejapo. Sí. Ya, ndaipóri voi la capilla. Upéi ko rojapo péicha actividad Carmen umía. Don Mario, a don pe otro karai omanóma ahí, umía la ore la roayuda chupe péicha rojapo la pecociná, pejapo de todo un poco, pevende. Ha ag̃aite peve ko péicha, che ko akorre heta péicha la capillakuéra ha siempre osẽnguévo oreko hikuái la empanadami, oreko la hamburguesami, oreko hikuái chorizo, butifarra ha péicha. Ha ovende ha ojapo hikuái, upéi ogana'imi peteĩ ha omopu'ã hikuái la icapillarã. Ha upéva, péva la heta, heta romba'apo he'íva che ména, jaháta ja, jaháta jaayuda chupekuéra ikatu hag̃uáicha. Ñamopu'ãve. Sí, O, viste que ha'e pues ndaha'éi la albañil profesional pero oho oayuda chupe. Claro, claro. No, la umi otro oentendérõ ha ne indicárõ ko upéinte ja mezcla ejapo hag̃ua o lo que sea, embohasa balde, lo que sea, y egueru. Bueno, y qué mensaje, mba'éva nde eréta a la juventud, a los nietos, a los hijos, a los bisnietos, para el futuro, mba'éva nde chupekuéra, mba'éichapa oñekomporta'arã, mba'e la ojapo'arã ha toda la sociedad, toda la juventud-kuéra. Sí, porque ahora pues perdimos todo esa, ese de antes nuestro, mba'éicha ja'e ymángo ñande jaguahẽ buen día, permiso, bendición, ko'ág̃a ya no, mitãkuéra no tupanoiséi. Ndojapovéima guive la bendición. Allá, no, Ha ko'ã mitãkuéra oiko ojapo la bendición, ko'ã, ojerure sí, ko'ã la bendición. Ha ko'ã og̃uahẽ ha ohóta escuela-pe ha che aĩrõ hína ya chau abuela otupãnói. Ya, ya, ya. Ndaipóri la ente umi otro che nietokuéra ikaria'ypáma. Hola abuela, bendición. Ha enterovetea. Ya. Porque upévako ha'e chupekuéra mba'e piko. Oñembo'e akue ichupekuéra pues. Sí. Ha mba'éicha piko la ko'ág̃a napetupãnoisemo'ãvéima ha chupe. Ndaha'éiko che la rohovasa, sino Ñandejára ko la nde rovasa ha chupe. Ha peteĩ che nieta Chuchilei ha. Chuchi. No, eso ko es de antes. He'i nde, esa, esa. No. La ignorancia tuicha mba'e. No, ha'e chupe ymángo ore rotupãnói ha ko'ág̃a ha chupe la yma ore ro'éva señora mamá ha henondépema roĩva hína ha chupe, o si no, Sí, sí. arreador. Ndaipóri ne perdona. Donde ndeipurúi ko'ã ne bisnietokuéra ni la arreador. No, no, no. Ha mba'ére ndeipurúi ahí Pero, hendivekuéra. pero ha'ekuéra orekóma la isy ha Ah, orekóma. a lo mejor ko ipochýta pues la che akorregírõ. Ha la nde abuela nunca nandekorregíri akue. Ah, chijáranga, una vez. Ha entonces mba'ére nde ndekorregíai chupe. Ore rohuga la carro-pe ha opu'ãmi pe ipértigo. Sí, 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 sí. Ha ro'apaite, ha adiparami mba'e. Taitéiko aipo'o umi otro tren nte ho'u ha che katu oiméne las 10 mba'e ha'u. Está bien. Bueno, muy bien. Entonces, muchísimas gracias. Entonces, sí estamos visitando esta casa y sobre todo la familia. Iporãiterei la nde testimonio de Sí, vida. ajá. Muchísimas gracias por todo. Y entonces, así vamos a despedirnos ya también y vamos a dar la Bueno. bendición también para Bueno, todas bueno. las familias. Y muchísimas gracias por recibirnos en tu casa. Gracias Sobre a todo, ustedes sí que se acordaron de mí, sí, porque esto no. fue una bendición, yo digo, Sí. porque viste que a una vez en mi familia cuando no sé qué, y en la misa va, y le digo, jahána la tupao, sapy'aite ningo, peme'ẽ gracia pe Ñandejára Tupãsýme pe pende salúre, Ajá. pe pende trabajo-re. Sí, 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 sí. Por el pan de cada día que recibimos del Señor todos los días. Claro, Umi claro, ante ko la jaháta jaagradece, ndaha'éi oho hag̃ua emaña mápa isapatu jovái, mápa ijao. Claro, claro. Que Sí, eso sí, con sí, lo sí. que muchas veces la gente te mira de pie a cabeza. No te mira lo ni tu cara, tu pie raẽvete oma. De zapatu porã. De zapatu jovái vaina. Bueno, entonces vamos a hacer la bendición del Señor. Que el Señor Jesús te bendiga a vos, en primer lugar, y a toda tu familia, tus hijos, tus nietos y bisnietos. El Padre y el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Y hasta la próxima. Ya saludamos, saludar a todos los Vamos a saludar a chicos. todos. Hasta la próxima con más Ypykue Pypore.